Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'd. Faqala Allahu azza wa jalla fi muhkami tanzilih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qablu fatala 'alaihimul amadu farum minhum fasiqun. Hadirin hadirat para jamaah seluruh amal saleh kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tidak lupa kita haturkan pada suri tauladan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga, pada sahabat. Mudah-mudahan kita semuanya termasuk umat beliau yang berbahagia saat beliau kelak kiamat. Bapak Ibu dimuliakan oleh Allah. Ramadan bulan yang istimewa. Maka saking istimewanya orang-orang soleh terdahulu, mereka 6 bulan sebelumnya sudah mempersiapkan diri. Mu'alla bin Fadl mengkisahkan, kanu yad'unallaha sittata ashhur ayyuballighahumullahu Ramadan, summa yad'una sittata ashhur ayyataqabbalahu minhum. Orang-orang soleh terdahulu berdoa 6 bulan sebelum Ramadan. Apa isi doa mereka? Mereka minta agar umur mereka dipanjangkan untuk merasakan keberkahan Ramadan. Maka kalau ada tamu, persiapannya 6 bulan sebelumnya. Ini isyarat tamu yang datang adalah tamu yang istimewa. Begitu istimewanya Ramadan. Maka orang-orang saleh terdahulu benar-benar memaksimalkan bulan ini. Jangan sampai ada waktu yang terbuang sia-sia. Apa yang mereka lakukan? Mereka mengkhususkan Ramadan itu diantaranya dengan Al-Quran. Sampai Al-Imam Ibnu Syihab Az-Zuhri, salah satu gurunya Imam Malik, kata nama hiya it'amut ta'am wa tilawatul Quran. Kekhususan Ramadan itu kata beliau 2. Pertama, memberi makan orang miskin. Kedua adalah membaca Al-Quran. Maka lihat bagaimana pendahulu-pendahulu kita, salafun as-salih, dalam mengistimewakan Ramadan dengan Al-Quran. Kita lihat dari zaman tabi'in. Qatadah rahimahullah, beliau di luar Ramadan itu 1 pekan sekali khatam Quran. Begitu Ramadan tiba, maka 3 hari sekali beliau khatam Quran. Akhir setiap hari khatam Quran. Juga sebulan 15 kali khatam. Kita mundur ke zaman ulama. Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, dikisahkan oleh muridnya namanya Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi. Wa kana Asy-Syafi'i yakhtimul Qur'ana fi Ramadan adalah Imam Syafi'i kalau Ramadan khatam Quran 60 kali. Jadi sehari 2 kali. Kita mundur ke belakang. Al-Imam Al-Bukhari, Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, yang menulis Sahih Bukhari, kitab paling sahih setelah Al-Quran. Beliau kalau Ramadan setiap siangnya khatam sekali, malamnya setelah tarawih beliau baca 10 juz. Jadi 3 malam sekali khatam.
Maka kalau di total siangnya khatam 30 kali, malamnya 10 kali. 40 kali beliau khatam Quran di bulan Ramadan. Bapak Ibu dimuliakan oleh Allah. Kira-kira jamaah Al-Furqan dari banyak pilihan tadi pilih yang mana? Apa ikut Sa'id bin Jubair 15 kali, bin Jubair 15 kali? Apa ikut ini 6 kali atau Imam Bukhari 40 kali? Kira-kira pilih yang mana, Pak? Ya. Kalau jemaah dimuliakan oleh Allah, membaca Al-Qur'an itu punya pengaruh yang sangat kuat terhadap perbaikan moral. PR bangsa kita hari ini adalah krisis moral. Maka Quran ini punya pengaruh yang kuat dalam memperbaiki moral manusia. Pertama, Quran itu melembutkan hati manusia. Orang yang sering baca Quran, maka insya Allah hatinya dilembutkan oleh Allah. Karena hatinya lembut, dia mudah menerima nasihat kebenaran. Dia mudah menyambut panggilan Allah. Dipanggil sholat datang, dipanggil ngaji datang, dipanggil infak sedekah, dia respon. Maka alhamdulillah malam hari ini Masjid Al-Furqan masih penuh. Ini isyarat semuanya ahli Quran. Jemaah dimuliakan oleh Allah. Orang-orang soleh terdahulu melembutkan hati mereka itu dengan membaca Quran. Kita lihat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, manusia yang bahkan kata Nabi setan pun takut kepadanya. Kata Nabi, kalau Umar lewat satu gang, di situ ada setan, maka setan lari karena takut sama Umar. Kira-kira kalau di alam Anda ini, Pak, ada Pak Umar, jam 12 malam ketemu setan, itu yang lari setannya apa Pak Umarnya? Jemaah dimuliakan oleh Allah, Umar melembutkan hatinya itu dengan membaca Al-Quran. Satu malam beliau qiyamul lail, beliau baca surat At-Tur. Begitu sampai ayat yang ke-8, inna azaba rabbika lawaqi, sungguh azab Tuhanmu itu nyata. Beliau rasakan kelembutan hati. Beliau ulang-ulang terus ayat itu sampai subuh. Beliau menangis, bercucuran air mata. Kita mundur ke belakang, Umar bin Abdul Aziz satu hari membaca surat Al-Qari'ah. Kita semuanya hafal. Begitu sampai pada ayat yauma yakunnasu kal farashil mabthut wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Seketika beliau menangis sejadi-jadinya. Satu keluarga mendekatinya, khawatir terjadi apa-apa. Maka beliau menyampaikan renungannya terkait ayat itu. Waili min yaumin yakunun nasu kal farashil mabthut wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Betapa celakanya Umar bin Abdul Aziz pada hari di mana manusia bagaikan laron yang berterbangan, gunung-gunung bagaikan kapas yang ditiup angin. Betapa celakanya Umar di hari itu. Maka satu keluarga hatinya lembut semuanya, menangis semuanya. Kita mundur ke belakang. Imam Abu Hanifah Nu'man bin Thabit, mazhabnya disebut mazhab Hanafi, mazhab tertua. Ketika membaca ayat balis sa'atu mau'iduhum was sa'atu adha wa amar, kiamat itu tempat kembali mereka, dan kiamat itu teramat dahsyat dan teramat pahit. Maka beliau merasakan kelembutan hati, beliau menangis bercucuran air mata, beliau ulang-ulang terus ayat itu sampai subuh. Bahkan Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin mengisahkan seorang ulama yang bernama Zurarah bin Abi Aufa. Beliau imam masjid, beliau memimpin sholat subuh. Beliau membaca surat
Al-Muddatsir. Ya ayyuhal muddatsir, qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Begitu sampai ayat 8 dan 9. Fa idza nuqira fin naqur fadzalika yauma idzi yaumun asir. Seketika beliau tersungkur sujud meninggal dunia. Begitu orang-orang saleh terdahulu melembutkan hati mereka semua dengan membaca Al-Quran. Yang kedua, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bagaimana Al-Quran memperbaiki moral manusia, yaitu kata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, qiraatul Quran min asyaddil asbab al-mani'ah minal ma'asi. Quran ini salah satu sebab yang paling dahsyat menyelamatkan manusia dari kemaksiatan. Jemaah dimuliakan oleh Allah, ini bukan sekedar teori, ini fakta yang sering terjadi di zaman tabi'ut tabi'in. Ada ahli ibadah namanya Imam Fudail bin Iyad. Beliau masa lalunya adalah perampok, tapi diberi hidayah oleh Allah. Biasanya orang dapat hidayah itu saat ngaji, tapi beliau prosesnya agak unik. Justru beliau saat merampok malah mendapat hidayah. Beliau sudah masuk ke rumah seorang wanita, siap menguras kekayaannya. Rupanya tetangga sebelahnya baca Quran. Ayat yang dibaca ayat 16 surat Al-Hadid yang saya baca di muqaddimah tadi. Alam yakni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haq. Belumkah tiba masanya bagi orang yang beriman itu untuk khusyuk hatinya, mengingat Allah dan menerima kebenaran yang Allah turunkan. Seketika hidayah perlahan tapi pasti menyapa hati beliau. Beliau seketika merespon ayat itu. Hati beliau bergetar. Kata beliau, bala ya Rabb, qad ana, betul ya Allah, sudah tiba masanya. Sudah tiba masanya bagi orang yang beriman untuk khusyuk hatinya mengingatmu dan menerima kebenaran yang engkau turunkan. Maka beliau keluar dari rumah itu dalam keadaan taubat nasuha. Beliau berazam, ya Allah, jika memang engkau terima taubatku, jadikan aku abidal haramain, ahli ibadah dua kota suci Makkah Madinah. Maka diijabah oleh Allah. Sejarah mencatat beliau sebagai ahli ibadah dua kota suci Makkah Madinah. Sampai Imam Abdullah ibnu Mubarak menulis surat, ya abidal haramaini lau absartana la alimta annaka fil ibadati tal'abu. Ini isyarat taubat beliau diterima oleh Allah. Maka jemaah dimuliakan oleh Allah, di antara PR kita hari ini yaitu krisis moral. Ada anak-anak usianya masih sangat belia, tapi berani melakukan kejahatan yang luar biasa. Maka dekatkan anak-anak kita hari ini dengan Al-Quran. Terakhir yang ketiga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Al-Quran menghadirkan hidayah ke dalam hati manusia. Siapapun yang berinteraksi dengan Al-Quran, dia akan mendapatkan hidayah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sejarah bercerita ketika ada pemimpin kabilah Daus namanya Tufail bin Amr ad-Dausi. Beliau datang ke Makkah untuk tawaf, tapi bukan tawaf ala Islam, tapi tawaf mengagungkan berhala. Maka orang-orang Quraisy menyambutnya. Orang Quraisy berkata, "Hei Tufail, hati-hati dengan manusia yang namanya Muhammad. Kamu jangan dengarkan omongannya. Kalau kamu dengarkan, kamu akan terpengaruh." Maka dia pun meletakkan kapas pada telinganya. Dia tawaf. Di tengah-tengah tawaf,
Dia melihat Nabi sedang sholat. Seketika hatinya terkesima, hatinya simpati dengan cara ibadah yang dilakukan oleh Nabi. Maka dia berbicara dengan dirinya sendiri, "Hei Tufail, kamu ini orang yang faham sastra Arab. Tidak perlu kamu takut mendengarkan omongannya Muhammad. Kalau memang yang dia sampaikan benar, kamu terima. Tapi kalau yang dia sampaikan salah, kamu bisa menyaringnya." Maka dia pun melepas kapas di telinganya. Dia kemudian mengikuti Nabi masuk hingga ke dalam rumahnya. Maka dalam rumah itu beliau berkata, Muhammad, aku dengar orang-orang Quraisy berbicara tentangmu begini dan begitu. Bagaimana pendapatmu?" Nabi tidak banyak bicara. Nabi bacakan 2 surat yang pendek. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Seketika Tufail bin Amr Ad-Dausi mengangkat tangannya. Dia baca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Setelah itu Nabi perintahkan dia untuk mendakwahi kaumnya. Maka 80 rumah seluruhnya masuk Islam. Termasuk diantaranya adalah sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Begitu dahsyatnya Quran dalam menghadirkan hidayah ke dalam hati manusia. Mudah-mudahan Allah memberi pertolongan kepada kita semuanya untuk mampu memaksimalkan setiap waktu kita di bulan Ramadan ini dengan berinteraksi dengan Al-Quran, sehingga Ramadan ini menjadi Ramadan yang terbaik dalam hidup kita. Karena kita semua khawatir jangan-jangan inilah kesempatan terakhir Ramadan dalam kehidupan kita. Aqulu qauli hadza wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.